Shalom, horasma di hamu saluhutna, hamu kadonga sa porsyaon di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Adorak so tatangi hob barita nauli di bagasan obas partikianon, tapasada majoro hatta martangya kita. Mauliate ma go puji-puji di sobahon nasarohanami tulupa mutuhan, siala asi holong dot tinggan di basam, na mangudihon ngolu nami baboy ham totong marhahipason di bagasan las ni roha, di namangula na saulon nami jala toktong do di dongan ni hohami. Tokenari Tuhan na yang masaringar mahatam bahem magabe bohal di partodion nami. Asa margugo jala di bagasa pos ni roha kami. Mangulaw na saulon nami Tuhan tulusi bahenon ni asi ni roham. Jala asi maroham paso-paso masaluh na natu mangihosa. Asa diguhi paso-pasum na sida. Marhite-hite na dapotan asi ni roham. Jala dami di batana sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamak kadong na hinahulonga barita nauli di bagas obas partikianon. Imana nini siyan sada Johannes bidu 5 mamuhay siyan ayat na parjulu sahat rodi ayat na palimahon. Sada Johannes bidu 5 ayat sada sahat rodi ayat 5 songon may dok disi laos payuti utamu ma di bagasa roham na ganup na porsea Jesus do Kristus idonang tubu siya debata jala ganup na makaholongi ibana na manubuhon haholongon ni roha do nang tubu siyan ibana siya do taboto nang holong rohata dia ka anak ni debata molo tahaholongi debata jala taradoti patikna ayod do holong ni roha ni debata molo taradoti patikna dada na dok-dok patiknai ay nasa natubo siya debatado na manaluho portibion hapor siya taido nang monang manaluho portibion isido na manaluho portibion iya so na porsia di Jesus Kristus anak ni debata wala ni dosahana kamu kadongan tupuk barita nauli di bagasan obas partikianon jala songon na liguaran ni mingguta ima minggu rogate na marlapatam may martangiyang amak kadongan na hinaholongan jala tema di bagasan mingguta idok dua orang beriman manang tangyang ni halak na porsia mulut ajaha di bagasa turpuk tau nak kadongan songon na ayat na parjulo ima didok ganup na porsia Jesus do Kristus idonang tubuh siya debata jala ganup na makaholongi ibana na manubuhon haholongon ido na tubuh siyan ibana na marlapatan may kadongan na hinaholongan di bagasan ngulu ni halak Kristen daiko tubuh do siyan holong ni roha ni debata sa luhut na ngulu ni halak Kristen iko bersumber siya debata jala dangadong asing ni ikon debatado natuk marmudu-mudu sa luhuk jolmay namasa do kadongan di bagasan ngulu ni ala Kristen naujui na di parserahan lang di perantauan songon suraton ni si Johanneson tinagudang ragat niak ka panuri rak pergagap aka aliran-aliran moridokon aliran gnostik marlapatan dua kadongan aka jolma na merasa pintar yang merasa lebih pintar dari orang lain bahkan merasa bahwa Alkitab adalah milik di bawah daripada pikiran manusia apatan dari siak kadongan gudang aka panurian pergagap yang menyangsikan ketuhanan Yesus dan apalah sikop pancakoron na sida di bagasan pelayanan di Tuhan Yesus mereka hanya menganggap bahwa Tuhan Yesus itu adalah sebatas hanya manusia biasa orang jolma biasa do nasi di pirohan nasida yang go hadirion di Tuhan Yesus Kristus idombay nakadongan na hinaholongan balgani arus gelobang ni
penyebaran aliran gnostik yang merusak manegai pikiran marang haporsyaon ni halak Kristen ujui asa unang na sida asa ganggu na sida na makaposi Tuhan Yesus Kristus di bagasan nguluna sida asa ganggu na sida lah mangasahot Tuhan Yesus Kristus di bagasan nguluna idombay nakadongan na hinaholongan ragat ni panirak pergagapi lahu manegai persauran di tonga-tonga ni halak Kristen ujui jala odo si bocira kadongan na hinaholongan marhite panidangion ni si Yohanes di dokon di gair syada ganup na porsia Yesus do Kristus idu nang tubuh syada bata napatan na di siya kadongan dang holan sebatas percaya dakolan sebatas porsia di bagasan debata alai ikodo manjalo haporsyaon di bagasan Kristus Yesus maka porsia Tuhan Yesus Kristus gabe Tuhan maka porsia Tuhan Yesus Kristus gabe si palua ido nakadongan na hinaholongan dok nang tubuh siya debata asing ni dak tubuh siya debata ay mulu aliran gnostik kalau marpangasaho pikira sabing do hapistara ni jolma haboiyon ni jolmai lah mamikiri hasyang anon mamikiri pada ningulu alai marhide turpuhon ditegason dipertegas bahwa ikon dihaporsyaai do Tuhan Yesus Kristus si asa idu na tubuh siya debata asing ni di luar ni dak tubuh siya debata jala akadongan na hinaholongan nung siya padohan ni aliran gnostik na madok naswadong do perdumuan ni jolma do hot Jesus nina ala Jesus do holan sebatas manusia yang go Jesus hanya sebatas manusia alai kalau di batas sabingdo yang dikatakan Tuhan ini dong banyak kadongan dang dia pala dihaporsyaai aliran gnostik ya ketuhanan ni Yesus bahkan multabereng yang di jamas sonarion muncul muse ya banyaknya orang mengenai agama atau aliran-aliran yang mempertanyakan ketuhanan Yesus bahkan dikatakan bahwa Yesus itu hanya sebatas manusia ondok kadongan na hinaholongan dan dibereng ni si Yohanes bahwa sesungguhnya Yesus itu bukan hanya sebatas manusia tetapi Yesus adalah Tuhan. Jala si Yohanes adalah saksi mata daripada pelayanan Tuhan Yesus sendiri. Dia tidak kok si Yohanes do bahwa benar-benar itu peristiwa keselamatan yang diberikan oleh Tuhan Yesus benar-benar ada dan Yesus itu adalah benar-benar anak Tuhan, anak ni di batas sabing. Tidak ngadong Tuhan asing ni Yesus di wegasan habadion nai. Aliran gnostik akadongan na hinaholongan memunculkan keraguan supaya manusia itu tidak percaya kepada Yesus. Nah, Tuhan di Tuhan Yesus Kristus. Alai holan sebatas mengandalkan pikiran. Rata bereng wengon udang nyak kajol mawar pangasaho pikiran yang hanya mengandalkan pikiran logika, kepintaran, haboiyon, habisuhon ni jolmai. Bahkan tidak lagi mengandalkan Tuhan Yesus di tengah-tengah dunia ini. Rata bereng do ya kadongan. Udang ni halak memang ya bisa saja pikiran itu haboyop habis tarani. Boy patu paham nadong alai molo dari sudut pandang iman Kristen haporsyaon di hita halak Kristen ikon dosa luhukna bersumber dan bermuara kepada Dia yaitu Yesus Kristus ya. Ikon bersumber jala bermuara wartana ikon marharorowat doi sia debata jala bermuara muse sahasatanna tu Tuhan Yesus Kristus itu kadongan jadi dang adong halak na holan mengandal ke pikiran na sambing ya. Jadi muse dua jala sianodo taboto naung holong rohatta dia ke anak ni debata maulo tahaolongi debata jala taradoti patikna yodo holongi rohan debata maulo taradoti patikna dede duk patik naik lawatan disi bahwa dihalak na porsia hatarida ni hal na porsia ikon do uduk mangulahon mangului jala mangulaho patik ni debata ya mangului jala mangulaho patik ni debata dang gebe susuka hati ya mula soal aliran gnostik ya dang dihargai saluhukna na tersurat di soal nah holan di pikiran nasida do na naing ulahon nasida
haboyon na si dedo habis tra na si dedo nama nagabi si lolo na sida kadongan na hinaulungan dia tulung mo siya ayodo holong ni rohay de bata mo lo taladoti patik na deda na dok patik na dia to pa idok mo siya ay nasa na tubo siya de batado na manaluho por tibion apor siya tayo ng monang manaluho por tibion siya do na manaluho por tibion ia sona por siya di Yesus Kristus anak di bata ya. Pertanyaan itu mungkin sampai kepada kita pada saat ini. Suku-suku nolak kadong asah do tu hita di bahasa partikianon. Adong do haroa nuaingo taida. Nolo marhite turpukon rabo itu pikirat tadong do jolma taida. Nuaingon nabui marhamunanga mangna manaluo pertibion asing ni na mangasahong gogo ni Tuhan Yesus Kristus. Rabo itu aidok kondo margogo do pertibi. Banyak orang sukses tanpa ya harus rajin bergereja. Banyak orang sukses juga tanpa harus mengandalkan Tuhan Yesus. Ya, percaya kepada Yesus itu adalah pilihan. Ya, pilihan. Bodoh salerot tabain pilihan tak. Ya, Tuhan Yesus do sonari. Dua muse, pui marasing muse. Ya, anak kasoba. Ya, disarani gudang do halak. Ya, yang meragukan ketuhanan Tuhan Yesus. Namun tabereng ya teh herak pola nidok alai ngatabotri. Banyak orang yang mengandalkan kekuatan dunia, kekuatan ya ilmu pengetahuan dan lain sebagainya, guguni portibi akaur puni hadatuan dan lain sebagainya di luar daripada kekuatan yang daripada Tuhan Yesus Kristus. Alaya kadongan na hinaholongan marasing dungulu ni halak na porsea marhite turpukon dihirim turpukon do ngulu ni halak na porsea iko benar-benar di bagasan ha porsea tu Yesus Kristus. Tu Yesus Kristus. Asing di dang boy. Ya, ditekankan marhite panidangyon ni si Yohanes ikon mangulu halak Kristen itu marha porsiaon horat tu bagasan Yesus Kristus ay siya debatado Yesus Kristus jala tubu siya debatado yang go Yesus Kristus. Ilok na hasit sa daon ni debata. Di minggu ta rogati kadongan di kangido tu hita di hirit turpukon asa ngulu ni halak Kristen halak na porsia benar-benar ima ngulu si partangiyang ngulu naringgas nagirgir martangiyang na tanda sonat kadongan na hinahulungan mangido asi-asi ni debata ya permohonan itu bolotangiyang mangido asi-asi meminta ya buhut mangelehelek ya taelehelek di bagasan pangiduat tay ido ngulu si partang yang nabatanda doa adalah napas kehidupan ya ibarat namar hosa hita kadongan ya ido ngulu tanamat tangnya so di tersurat di turpu epistel tak kadongan ngulu ni si Hanna ya nagirgiri bana martangyang ya pasahat tutuhan saluhuna di bagasan haporsyao. So ngonido dihirit turpukon na kadongan na hinahulungan asa ngulu ni na porsea di bagasan Tuhan Yesus Kristus ikon ngulu si partangiyang. Namatan na di si martangiyang mangasahon asin ni roha ni debata. Ya, mangasahon asin ni roha ni debata di bagasan Kristus Yesus tuatay. Ya, ala nang taida do jalan at tapakilalahon balgani holong ni roha ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngulu ni halak na mardusa. Ngulu ni halak pardusa. Tung macay balgado pakokopon holok pakokopon itu Yesus ido mangojar saluhutna di bagasa partikis sunengon saluhut halak na porsia ikum mangulu di bagasan martangiyang asa songon na yuk nyendeta makadongan na hinaulongan di buku endeta nomor 427 idok ya isada tung halak na margugo si partangyangi dok pesi taon undang ulo talui positu tu rohana di debatanay Tuhan na manaluhon sude pangaloy di namasa hasusaan ikon di bagasan hasatiyaw di bagasan haberniton di bagasan las ni roha undang makalupahon asin roha di debata di ragam ni namasa pe kadongan ikoposto roha di Tuhan debata asa di sido ngulu ni hal na porsia namar pangasahot Tuhan debata bahwa sitong na sapar binoto do Tuhani tinggal saja hita holan nama mengeluhon babuahon jala mangelehelak ibana dia salilehon dita gogo
Ito nakinggan di bukod di opara sulit pulpitui tung halak na margogo si partangi angi dok dok pesi taonon dang olo talui posi tuturohana di debatanai Tuhan nama naluhon sude pangaloi Tuhan nama naluhon sude pangagoi kadongan na hinaholohan hola pos ni roha do jala girgir marpangasahot de bata hola pos ni roha do ima guarna iman jala girgir mangasahot de bata ima guarna tangiyang ya songon ido ni Martin Luther ora et labora berdoa sambil bekerja ido ngulu ni halak Kristen ido ngulu ni halak na porsea nang mula nasana ulaon jela toktong girgir dada holam mangasaho pikiran alay mangasahon as ni roha de bata ima bisuk gugu nan lehon ni de bata martehide Tuhan Yesus Kristus asa margugo manasa na porsea kadongan na hinaholongan holan mangasahon de bata di bahasa nguluna dada mangasahon na asing disima terrajumi hita gok pasu-pasu asing roha hita pinahen ni asing roha ni Tuhan Yesus Kristus amen martang yang mahita mauliate matuhan nung ahutang yok kami barita nauli di bagas nobas partikenon bahem mahatam gebe pasu-pasu di kami nabuy maggugui hok kami Tuhan marpos ni roha mer pangasahok ko di ari-ari ni ngulung nami bisa dilihok ko do petiki di kami mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami asiroham tangyom mapangiduan nami amen.